Ysgol Pwll Coch, ysgol sydd rhyw filltir a hanner o ganol Caerdydd. Yma mae disgyblion o bob mathau o wahanol gefndiroedd yn cwrdd i ddysgu a chwarae. Ond yma hefyd, mae yna drafodaethau dwys yn cael eu cynnal. Mae effaith hiliaeth yn cael ei drafod yn agored. Mae dysgu, os mae rhywun arall yn bod yn gath i chi, dim dweud i ni beth dys cerdded i ffyr. Ni wedi dysgu bod e ddim yn neis i bod yn gas, a mae eisiau bod yn caredig, fydd y byd yn lot well os mae pawb yn caredig. Fel person o gefndir ethnig lleiafrifol sydd wedi profi hiliaeth fy hun, roeddwn ni eisiau deall sut mae pobl ifanc heddiw yn teimlo am y mater yma. Rhan o waith Emily Pemberton ydy ceisio newid agweddau, a hynny o'r cychwyn cyntaf. Fi'n cofio pan o'n i'n iau oedd un merch ddim eisiau chwarae gyda fi achos lliw croen fi, a fi jyst yn credu mae pethau fel yna yn gallu digwydd bywydau pob dydd, plant a pobl ifanc, a mae fe'n drist iawn. Mae'r gwersi wedi cael argraff ar blant Pwll Coch, ac un o'r criw Dan Raj wedi cael profiadau cas ei hun. Yn y gorffennol, o fi wedi cael profiad o rhywun bod yn hiliol i fi ddim yn cael unrhyw o fe, so fi wedi dweud wrth teulu fi a fi'n teimlo gwell ar ôl gadael fe mas. Gyda mwy o achosion o hiliaeth dros y Deyrnas Unedig, mae gan ddisgyblion Pwll Coch neges bwysig. Stopio, mae ddim yn neis, mae pobl yn cael yn drist. Mae pawb yn gwahanol a mae ddim yn cywir i trin pobl yn cas. Y genhedlaeth ifanc yn arwain y ffordd at gymdeithas sy'n garedig i bawb.